Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерессине патшалӑх пысӑк тимлӗх уйӑрать. Йӗпреҫ районӗнчи Смычка поселокӗнчи Ананьевсем те ҫак пулӑшу телейне туйса курӗҫ. Кӑҫал вӗсем ҫӗнӗ вырӑна пурӑнма куҫӗҫ. Ҫӗнӗ ҫурта савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура хута ячӗҫ. Ананьевсене район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Горбунов, вырӑнти ертӳҫӗсем, ял халӑхӗ саламларӗҫ. Икӗ хутлӑ пилӗк пӳлӗмлӗ ҫурта республика программипе виҫӗ уйӑхра хӑпартнӑ. Проект хакӗ 2 миллион та 250 пин тенкӗ. Ҫурт туса панӑшӑн спасибо, тем пысӑкӑшех. Ӗҫчен те тӑрӑшуллӑ мӑшӑр пилӗк ача ҫитӗнтерет. Пысӑк ҫемье хӗрӗх ултӑ тӑваткал метрлӑ лаптӑкра пурӑннӑ. Ҫӗнӗ ҫурт вӗсемшӗн кермен пек туйӑнать. Кунта халӗ кашнин валли уйрӑм кӗтес пур. Ачисем савӑнаҫ пулин те, вӑл ачасемпе эпир хамӑр та питӗ савӑнатпӑр пилӗк ача ҫинче. Иккӗшӗн те вӗсем пирӗн уже пӗр качча кайса пӗрлешнӗ. Икӗ мӑнук пирӗн, виҫҫӗмӗшне кӗтетпӗр. Вот ҫавӑн пек лайӑх ӗнтӗ мӗнле калама. Савӑнса пурӑнатпӑр ачасемпе халь килтен те икӗ хӗр ача та арҫын ачи техникумра вӗренет. Районта тата нумай ачаллӑ 13 ҫемье хваттер черетӗнче тӑрать. Ҫакӑн пек программа пурри вӑл ытти ҫынсене те, ялта пурӑнакан ҫынсене хавхалантарать. Нумайӑшӗн ача ҫуратма кӑмӑлсем ӳсес тесе шутлатӑп. Ял малашлӑхӗ ҫакӑн пек хастар та маттур ӗҫлекен нумай ача ҫуратакан ҫемьесенчен нумай килет. Вӗсем пек ҫынсем пулсассӑн ял пӗтмест, ял аталанса пырать. Йӑлтах хатӗр, сӗтел-пукан туянмалли ҫеҫ юлнӑ. 15 сотый ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче вара тӑрӑшмалли чылай-ха. Ҫавӑнпа та кил хуҫи укҫа ӗҫлесе илме Мускава тухса кайнӑ. Пӳлӗмӗсем те ҫутӑ ачасене вӗренме питӗ лайӑх удобствӑпа. Ал-ура ҫавӑрсан вот лупассем, хапхасем строить тумалли йӗри-тавра нумай. Тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ пӗчӗккӗн, ялан пулать. Кил-ҫурта хӑтлӑлатса ҫитерсен Ананьевсем Ҫӗнӗ ҫула икӗ хутлӑ керменте кӗтсе илме ӗмӗтленеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Владимир Синдеев.